Tiap hari kéné magaé. Kurenan apa tawang? Mulih napetang umah ba bersih. Nyoba ngepel. Entak bang apa yang dipis lebih. Dipis dah sekali, dah sekali bang. Dipis molas, molas bang. Lebih apa nama dik? Sempat dalem kurenan kena magaé. Aduh. Harus sama mak bersihin biin lantak ina. Capek mama tahu bersih-bersih. Duh. Cok, nakal aja no. Magaé kurenan empat, ngepel, masak. Entah aja apa kurenan lali apa pok apa. Kalau apa aja pok. Kan jegég dek nah kurenan. Sing kéné magaé kan. Ini bekenyel, kurenan mulih. Ada jemak nasi ngisi. Nyelajan magaé no. Ini udah lu. Ih, jam 4 no. Terus mara sekedasin lebih nuro ya panak no. Yang sing kedasin rane buyut. Kéné san hidup dadi nak luh. Yuk. Sing ten man ngoyong. Tak bang apa pis lebih apa daripada pis lah ngono mabuk tuh, terus. Ini kenyal kan tadi bang laundry tuh. Kenyal masak. Tadi meli apa-apa. Ai dong dek kenyal kéné. Nah, jalanin din, Bu. Mungkin kada nasib dadi kurenan dini. Oh, dong kéné nyi dolén cangé. Keramak kerumuk. Nyi nyesel nganten ajak cang. Adi kasar gitu beli munyi di. Misi ngorangi nyi biin misi. Basan cang gedeg, di ngrumu kan gani nyi ini dolén cangé. Oh nah, beli nang malu né nah. Beli bisa kasar ngorang nyi, tak bisa masih ngorang ci. Coba ci ngerti posisi cang. Cang nagih pis dah sekali, dah sekali bang. Molas nagih pis molas bang. Dija pengertian ci dadi nak muani. Awang saya panak nagih belanja di jeman pis. Tain ngerti nak lo. Dijané cang pelih nak muani. Nyi nagih dah setali, nagih molas bebang cang. Dijané ben. Kurang kéngkén ben nak muani. Peka nak dadi nak muani nak eh. Cang manting, masak. Dija rekan pipis itu. Peka nak eh bedik nak eh bang, nak eh lebihan apa bedik nak eh. Coba beli minum di luar. Sing di beli nagih pis. Bang beli pis. Kurenané ja bang pis eh. Sing luangan to. Anak payu mau belanja. Jang kemu lah kuang nyi. Tu kan lén tu cang lang urusan timpal-timpal cang tu. Emang bibidan timpal beli kang ngurus beli. Cang kang ngurus beli. Sing timpal beli. Nyi gelem ke timpal beli kang ngurus. Kan wajar kéto. Nyi kurenan cangé. Ya nyi ngurusang. Kurenan cangé kan nyi lah tanggung jawab. Oh, bener cang ngalih kurenan. Cang orang ci lah tanggung jawab eh. Dija tanggung jawab ci dadi kurenan. Engké tanggung jawab ci dadi nak muani. Eh, nak loh liman munyi. Wih, wanén ja ci nyemakna cang, orang tua cang, setai nyemakna cang. Asal ci nawang oh. Kéngkén pida orang tua cang perlakukan cang. Bang cang kéné, bang cang kéto, bang cang pis jaja. Jani bekelih juang ci. Ci kan nak muani. Semisalnya cang lebih nyaman cang ajak orang tua cang. Untuk apa cang ada ci? Udah nyi nyak ya cang. Bukan masalah nyak sing nyak. Cang beterlanjur dini. Ci harus berterima kasih jak cang. Cang ngurus ci kamu jalan gaé. Hargain nak cang nang bedik nawang. Ini selebihan munyi. Coba kuangan munyi nyini bedik. Kuping sakit nawang. Ci bulu dasar nak muani cang tanggung jawab. Pegede ambek iban ci ya.